Үтүө хастарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха сатаабата суох биэриини көрөлөр онтон бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Ол курдук Кеша Алексеев аатынан Хаптаҕай орто оскуолатын 2013 сыллаахха бүтэрбит үөрэнээччи Айсен Амосов манна олус диэн үчүгэй быыстапка тэрийбит. Бу быыстапканы нэһилиэк библиотекэтэ уонна кини үөрэммит оскуолата көҕүлээннэр бу талааннаах үөрэнээччилэрин өйөөннөр бу оскуолаҕа быыстапка бүгүн арыллыыта буолаар турар. Биһиги онно кэллибит. Онтон бүгүн Айсен бэйэтин үлэлэрин кытта билиһиннэриэ. Дорообо, Айсен. Дорообо. Мин бэйэм тутуом хэп. Бу наһаа киһи сохто кэлэн бараммыт көрдүбүт быыстапкатын. Олус араас элбэх техниканан туттар эбит кини. Онно оҥоһуктара даҕаны элбэх, ону билигин кыратык сырдатыахпыт. Дьэ бастаан бу туох макет туһунан кэпсиэххэ. Бу тугунан оҥорбуккунуй, уонна туох оскуола, оскуола баһылахти? Оскуола, бу Хаптаҕайдааҕы аҕыс кылаастаах оскуола 37 сыллаахха тутуллубут. Вот, но хацкаларынан, былыргы хацкаларынан көрөн оҥорбут. Бу туох маһынан оҥордун? Маһа хатыҥ уонна шпон бальса. Олох бу турбатыгар тиийэ, антеннатыгар тиийэ оҥорбуккун дии? Төһө өр оҥорбуккунуй маны? Өр икки сылтан тахыстым. Кыра-кыралаан. Ото бу маннык оскуолалар Саха сиригэр элбэх тутуллубуттара буолуо. Бары биир тугунан тутуллаллар да дии, макетынан. Архитектура тугунан. Буолуо. Уус Алдаҥҥа холбура Бороҕоҥҥо эмиэ маннык восьмилетка баар этэ. Дьара халгыы барыххайыҥ. Так, бу куораттааҕы надвратная башня строго. Ой. Бу арыллар диэсин. Арыллар шкатулка. Олох көрүнэрэ бу үлэтэ туох дии олус кырыымчык үлэлээх туохтаах технологиянан бу кыып-кыра маннык деталлара ген барыта олох үүтүкчүгүн оҥорбуккун да Урукку былыргы хацкаларынан көрөн оҥорбутум. Ол билигин куоракка ти хаҥа туппуттара ди. Ону балконун барытын маннык оҥорбуттар тиккеттин. Ата уруккута балкона атын элбиир Э маннык ти ону эн иккеннерин оҥордун. Хөп. Оттон халгыы Бу заготовката. Бу крышата маннык эбит. Бу бастаан оҥоһуллубутун эмиэ бу оҥорон көрдөрдүн да? Бу туспа балкона. Иһэн Тыы олох туох дии дьиҥнээҕи ылан кыччатан кэбиспит курдук дии. Дьиҥнээх тутууттан улахан ох. Бу кумааҕы да? Кумааҕы переплетный картон буолар. Маны бэйэм бартын быһан краскалаан оҥордум. Аха. Бу хас биирдии кирпичин биирдии-биирдии уруһуйдаабыт. Бу оннооҕор көрүнэр бу хартыына да бу? Аха, пленкаҕа уруһуй. Олох туох курдук дии. Көрбүккүн эн оҕото бартын маннык илиигэр түһэрэн оҥорон иһэ. Аха, туох сөбүлэбиппин оҥорон иһэбин. Бу олох эмиэ киинэ дьиэтэ турар. Учууталба бэлэхтээбитим. Ама дьылга. Наша бэлэхти. Кыһыҥҥы дьиэ. Бу үрдэ тугуй? Ити сода, сода, пищевой сода, клейдээх. Ыйааһына ыарахан дии. Бу ситинник булаа дии. Ситинник. Ночник курдук булаа дии. Ночник. Дьэрэ бу олох оттон Куораттааҕы. Куоракка маннык элбэх дьиэ бар. Көрдөххө буллаҕына туох оннооҕор балконнара барыларын киэнэ атын-атын. Бу маннык суруктарын кытта түһэрэн ылбыккын дии. Бу туох анааттан дии бу хрущевканы оҥорор санаа киирбитэ? Ну, у меня подруга күнүгэр бэлэх Ах ты үчүгэй тугун. Шкатулка. Э, шкатулка диэссе. Ты иһин таҥаһа эгиничи кыраһыабайа сымнаҕаһа. Маны кини шкатулка курдук туттар туу эбэтэр олох кэргэл курдук турарара Ол кэргэл курдук турарар. Иһигэр тугу дугуохмар инди. Оннук ээ. Буорту гынымары. Наһаа ыстык подарок дии. Э, дьэ, биэриҥ турар. Бу тугунан оҥорбуккунуй? Баатаннан куукла проволока каркастаах. Бу заводун макетын тугун чертеһын тутан турар. Чертеһа оннооҕор туох дии дьиҥнээх чертеж. Манна хаптаҕайга кэлэ сылдьыбыт киһи. Ой. Бу заводун макета. Бу 290 сылы быйыл Бэйэскэ бу 1735 сыллаахха үлэҕэ киирбит. Бу уу түһэр, оннук онно бу көлөһөтүн эргитэр. Онтукай ровно били улахан тугун эргитэрин курдук бу механическай тугун иһин хайдах хатаатын тэҥҥэ эргийэрэ бу бириэмэтэ даҕаны оннук баҕалаах да. Аха. Үчүгэй Монткайын иһин ханнара анаан таһаартарбытын. Аты үлэбэр таһааттарбытым. Эп. Тэре. Чысхан. Бу Чысхан бу иккис оҥорбутум. Бастакы Чысхана буоллана тип куоракка национальнай художественный галереяҕа бэлэхтээбитим. Бу киһи. Бу Харья оонньуура. Харья оонньуура диэннэр. Дьүкээбил таххар да чороонуттан. Көрүнэрэ уонна бу харыйалар быыстарыгар балаҕаннар тураллар. Наһаа даҕаны кэрэ көстүү. Бу чороонун иһин игин көрдөххө олох барыта хас биирдии деталя олох толкуйданан шиндик оҥоһуллубут. Дьэ маннык бу буллаҕына ким Айсен ийэтэ эһэм Кини маннык олорор бу кыраһаччан түспүт хаацката. Онтукайын бу харыйа оонньууругар кубулуппут кини. Наһаа үчүгэй бэлэх. Ийэҕэр бэлэхтээбиккэр төһөрө соһуйда. Аха, үөрбүтэ аҕай. Ох, биир күндү оонньуура буолуо билигин. Дии. Ото бу тугуй? Бу бэлэх коробката. Ээ, өссө дьиэ. Дьиэбит. Боростой туох буолбатах дьиэ. Дьиэбит таһа. Уруккубут түннүгэ оннук этэ. Бу дьиэтин аттыгар олорор оннук. Оо, кычык даҕаны наһаастык дьиэ. Бу кэллэ. Бу төрөөбүт дьиэм. Макета эмиэ харыйа оонньуура. Бу түннүктээх дьиэ. Аха, бу. Наһаа үчүгэй. Барыхха. Бу баатанан оҥороҕун да? Чычаахтар? Харыйаан эмиэ. Ой, наһаа үчүгэй оонньуурдар дии. Бу харыйа лабаатыгар онно. Э, илиилэн кэбиһэр. Кыбытыллар. Бу оонньуурдаргын оҥорон бараҥын хайыгын атылыгын да? Үксүн бэлэх. Төһө бириэмэни ылары биир маннык оонньуур оҥорор? Кыччаабыта үс час. Куурара өр. Баатаны борбуохар иен былыргылы советскай хүүс артеллер оҥороллор олоннук уже. Ыйаһына чэпчэкитэ. Ыйаһына чэпчэки. Ихе баатав алгын. Хас саҥа жыл аайы чоҕуна хаҥа харыйа оонньуурдарын оҥорор? Уруккута бу үрбүк киһилаха оҥорбут шахтырым. Муннуктар. Вот төбөтө оннук этэ. Маннык оҥор тугунан таах хараас оҥорор этим. Онтон билигин буоллаҕына оннук форма оҥорон Түһэрэҕин диэ. Аха. Түһэрэбин. Букки формалах. Оннук холбоон баран иһигэр баата кутун оннук Маны бэйэн токуйдаатыҥ. форма уйдуун. Ол да төбөлөр барыта биир формалаах буолаллар. Аха. Кырдьык Олох дьиҥнээх чычааҕыттан түһэрэн ылбыт курдук дии. Халҕа баран иһиэххэйиҥ. Драконнар. Бу үрбүт ыталлаҕы дракон халата дии. Харыйаҕа кэтэрдиллэллэр. Оттен хачай драконнар дии. Этэн кырар да хаттан бу драконнарынан динозаврдарынан үлүһүйэҕин да. Аха. Билиҥҥи учуонайдар биттэринэн чыычаахтар динозаврдар дии. Оруккута дии. Былар эмиэ динозаврдар диэн ааҕыахха сөп. Билиҥҥи динозаврдар. Билиҥҥи кэмҥэ дылы тыыннаах кэлбит динозаврдар. Тэрийинэбит. Бу Бу товарыспар бэлэх булдум. Паровозтар билир. Тугунан мас да бу? Ну, картон переплетный. Краската дьүһүнэ иһин астык дии. Зубочистканан Көлөһөтүн Онно бу иһигэр туох батарейкалаах. Айанныр да. Олох бэйэн тукудан таһаардаҕын дии маны. Антон бу маннык паровоз дьиҥнэхтии баар этэ. Ону чертеһун көрөн оҥорбутум. Киһи соҕор дии. Харыйалары да оҥорор, паровозтары да оҥорор. Бу тугунан оҥорбуккуну тимир да? Кумаҕы кырааскаламмыт, Э, тимир курдук көстөр дьыала. Бу телефон подставката да? Били Гарри Поттерга Хогвартс школалаахтар дии. Аны хайдах уурабытым аны телефоммутун? Бу маннык. Айка да. Киһи көрөрүгэр даанастыкта, кини көрөрүгэр. Гирляндандан чүмэчин уотун оҥорбут. Онтукайын араарыллар. Бу тугуй материала? Полимерная глина, лепка. Отон бу мантайгын бу үөрүйэххинэн тарҕаппаккын да дьоҥҥор? Пока ох, тарҕат. Чугас саварстарбар эрэ көрдөрөөччүбүн. Улахан көрдөрүл. Холобура бу курдук подставкаҕа мастер-класс оҥордоххуна Гарри Поттер сэҥээрээччилэри, сүгүрүйээччилэри бары кэлиэхтэр этэ. Эбэтэр элбэҕи оҥорон атыыга таһаардаххын. Токкуй бар оннук тиийэн. Бу кэргэммэр төрөөбүт күнүгэр бэлэх оҥорбутум. Мэксиргэ оҕото. Туох гипс ПВА кэлэйбитим кулланан Бу иһэ көндөй Көндөй, чараас. Хайа бу Фаберже сымыытын кытта оҥорор эбиккин да? Бу дьиҥнээх сымыыт. Ээ диэ. Ону маннык киэргэтэн биэрдин. Аха, быһан ылан иккиэҥэ арааран баран киэргэтэн кэстим. Дьэ, олох киһи сөҕөр дии туохтарыттан, оҥоһуктарыттан. Сахалы ыскап диэн хоруйбут. Маннык ото ыскап саха ыалыгар элбэх ыалга баар буолуохтаах. Мин эбэ икки эбээбэр иккиэннэригэр маннык ыскаптаахтар. Туох буфет диэн ааттанар была дии. Бу эһиэхэ баар да маннык? Дьиэҕитигэр? Билигин да бар. Онон көрөн оҥорбут. Ровно дии. Мантыкайа өссө аһыллар. Хайа, сарыллар мантыкайа. Былаанга онно бу пытахай иһити оҥорон баран иһигэр ууран кэбиһэр. Дьэ манна эбээм саахар, саахар бурдук аллараа турааччы. Манна иһит хомуос бу туга полката кытта бар. Олус үчүгэй. Бу иэчэҕэ андаатары тириити. Хата дии. Кырдыры хара. Кыра тимир иэчэҕэ хантан да булбатаҕым. Андаатары тириитинэн оҥор. Андаатары тириитин сүрэ, сүлэн, имитэн, курдук да? Бу билэр полу. Бу старый куоракка турар собор. Вай, хайдах маннык оҥордун? Тугунан быһаҕыный бу холоро туттаргар? Просто канцелярская скальпелина. Шкатулками тонко. Өссө шкатулка дии. Наһаа даҕаны талааннаахпын. Аһаа, дьэ, бу курдук биһиги олус талааннаах, интэриэһинэй дьарыктаах уолу кытта билистибит, онно кини билигин биһиэхэ өссө бу чычаахтарын хайдах оҥорор көрдөрүөҕэ. Бу Айсен оҥорбут чычаахтарын курдук чычааҕы биһи билигин харыйа оонньуурун оҥоруохпут. Дьэ, биһиэхэ туох нааданый, Айсен? Бастатан туран, иһинньигэс боробулукка наада. Биир ытыс уһуннаах гына быһабыт. Бэйэбит ытыспытынан. Бэйэбит ытыспытынан. Вот. Оннук ортотунан бүк тутабыт. Оннук буолар гына. Оннук курдук тутан баран эрийэн Бу кини каркааһа. Аха, бу. Чах бу аллараат татаҕа буолар. Үөһэттэ позвоночнига буолар. Онно остуолга ууран баран бу тарбах сүһүөҕүнэн үөһэ тутабыт. Онно мантыатын эмиэ тутабыт. Чаана маннык туруохтаах. Туруохтаах да? Туруман да сөп. Дьэ маннык. Ол курдук. Бу маны эн бэйэн ханнара мастер-класс көрбүтүн да битер бэйэн оҥорор. Мантыгатын бэйэм бэйэм токкуйдаабытым. Дьоннор үксэ фольганнан хараз оҥороллор эбит. Онтон бааталабыт. Зигзаг диэн баата үчүгэй. Ол аата туох хос-хос сылдьар да бэйэтигэр? Аха, Слойдаах. Лентанан. Маны ыллым. Бастакы чычаахын хаан оҥорбуккун? Сүүрбэ сыллааххын. Бу кэнники маннык үөдүйдэ дии олох боростуой били таас оонньуур буолбакка эрэ баатанан оонньуур киилиитинэн туохтук көстөллөр. Лентаны ылан бар. Киргитэбит. Бу курдук буолуохтаах. Эргитэн эргитэн. Буолуохтаах. Сөп. Хас эргийдэхпит аайы хабынан туттаран иһэбит да уонна. Наһаа күүскэ эрийэ охтаах эбит. Маннык туох буолуохтаах көпсөрхой. Күүскэ эрийдэххин элбэх баата бары онно ыйааһыннаах буолу. Мустан иһин оҥоробут төгүрүк гына. Отон бу эн уопсайынан кыра эрдэххиттэн тугунан эрэ дьарыктанар этиҥ да? Хаһааҥҥыттан дьэ бу илии тарбаххар талаанын арыллыбытай, ол курдук олорон ону-маны толкуйдаан, оҥорон барарын? Үксү кыра эрдэхпиттэн оҥорор этим. Бэйэм бэйэҕэр. Аны куруһуокка эҥин буолбатах буоллаҕа. Оо, бэйэм. Аан бастаан тугу оҥорбуккунуй холобура? Төрөппүттэрин манна олугурбуттара буолуо, тугу эрэ баҕар конструктор ылан биэрбиттэрэ буолуо. Аан бастаан пластилинынан буолла дии. Лепка, ол иһин баҕар тарбах бара үөрэммитэ буолуо диэн сөп. Онтон сайдан баран истэ. Онтон үөрэнэ сылдьаҥҥын оскуолаҕа сылдьан тугунан дьарыктанар этигин? Тугу сөбүлээбиппинэн үксэ туох туохха эрэ бииргэ эрэ дьарыктаммакка эрэ тугу барытын оҥорор. Онтон ол курдук талааннаах оҕолор оскуолаҕа били бэлиэтии көрөннөр ханна эрэ кытыннараллар, инникигэ хардыы диэҥҥэ бу маннык тэрээһиннэргэ кыттар этилэр. Бу саппыт биир да. Антон субуйан ылыах. Онтон дьэ бу туоххар ити макеттары оҥорон саҕалааһыны миигин хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай? Макеттары эмиэ көрөх дьэн оҥорор этим ити көрө дьиэлэри теремок игин оҥорбутум. Атын хантан эйиэхэ бу курдук талаан баар дии саныыгын? Сайынан ким эрэ үөрэппитэ дуу ийэн аҕаҥ төрөппүттэриҥ Аҕам эмиэ туох мас ууһа. Ээ ону кыра эрдэххиттэн кинини кытта сылдьар этиҥ. Аһаа. Көрө улааттаҕын дии оҕото. Аһаа. Ото идэҕинэ Идэбинэн графический дизайнер. Ээ ол туоххан идэҕинэн үлэлии дьаҕын Идэбинэн үлэлиибин рекламное агентство. Дизайн оҥороҕун. Аһаа. Отон дизайн оннотон бу прикладной диэн олох атын булаадьылыгынан оҥорон таһаарааһынын. Атын олох атын. Ону бу туоххун дьарыккын сүрүн үлэ оҥоруоххун баҕарбаккын да? Оннук баҕа бар. Бу клейдэ. Буоллаҕына оргутуллубут ууну кутан крахмалы уурайабыт. Сана буһан хаалар. Еще эти клейстер буолар. Бу кутуругун хайдах оҥордуҥ? Туругун таах кынах сөп. Кынын барын эрийэн кэлэр. Ээ. Саппытынан. Буолар. Мені уһун буолла баһалахта. Уһун буолла. Те буолла. Уһун чучах. Дьэ, хып-сап эн туоххар көрдөрүөххайыҥ Мені бұл менен оттон аажы хаалыым. Инник кынныбыт онтон манан клейдиибит. Үксүн формата болар. Капля курдук иһиттэн көрдөххө. Онно ол клейстеринэн баата ууран баран отон кэбиһэбит. Бу биир формалаах буоларын курдук дии. Биир формалаах. Бу кэнтэн төһөр буолан баҕан хатарый? 2-3 час хатар. Түргэтиэххэ баар буоллахха духов, духовка буоллахха где-то биэһин 10 градуска чаны түргэнник куурар. Онтон үрдүнэн ылан краскалыыбыт. Маннык Онно бу ханан хайаҕастардааҕын игин үрдүнэн уура-уура көннөрөн кэбиһэбит. Онтон бу төбөбүт формата баарда дии уонна? Маны буллаҕына баатабытын угабыт эми? Иннэ маннык кыра-кыралаан ыла-ыла. Ээ, хөп. Иһин буоллаана бу тугунан анвастан хотуохха наада. Унан. Вазелинынан. Хоносторун курдук. Хоносторун гына. Бу манна киирэн хатар төбөбүт, ол кэнниттэн холбоон кэбиһэбит. Дии? Маннык отобут. Толоруохха наада. Дьэ бу туохпут сүрүнэ бэлэм буолла. Онтон курбутун кэннэ маннык араарабыт. Тулун кэлэр. Өтөн үчүгэй. Онно бу маннык. Онно үчүгэй диэн хайдах бара ууруккус. Дии хайа баҕар өттүгэр көрөн олорор курдук Бу чычаахпыт бэлэм буолла. Биһиэхэ краскалыыр эрэ хаалла дии. Краскабытын көннөрү акварель красканан. Акварель, акварелынан дугунан бары краскалаах. Мантайбытын хайдах килэбит оттон клиентэн бэһэбитэ төбөбүт. Не бу манан. Манан дии. Клейстеринэн кыра вата кусочектарын маннык ууран баран сотон хуола хуох гына көннөрөн кэбиһэбит. Килинэн көрүүм эрэ. Бу Айсен бэйэтэ олус үчүгэй ньыманы токуйдаабыт бу отут хаамай түгэнин киһи талааннаах киһи көрөн эрэ үтүктэр буолбакка эрэ бэйэтин айан таһаарааһына буллаҕа дии. Бу төбөнү хайдах гынан судургутук оҥорору токуйдаабыт бу боробулуохаҕа хайдах эрийэри фольганан буолбакка эрэ бэйэтэ били бэйэтигэр сөптөөх ньыманы туттан мантыкайын сайыннаран сайыннаран тупсаран тупсаран чычахтара сылаайы тупсан иһэллэр. Бу курдук буолла. 2 чаас куурарын кэтэһэбит, онтон краскалыыбыт. Бу маны хайбыты? Бу манан кыната хаалла дии. Ээ, кыдьыктаҕына. Удургуту диэн ватный дисканы аҥардыыбыт. Чаны оннук халыҥ баай буолааччан араарыахха сөп. Кыһын олох элбэх чычаахтар оҥорбутум буолуо Кыһын элбэх хаҥа дьылга табаарыстарга Наһаа үчүгэй бэлэхти. Харыйа уонна барыта оонньуур быыһыгар чыычарах чыычахтаах үчүгэй көстөр. Ити көрүн бу уонна маннык атын кискини икки гына аҥаардаан баран оннук гынаттарын оҥорон кэбиһэбит. Айсен улахан махтал бу быыстапкан наһаа астын, элбэх киһи болҕомтотун тартын, оттон онно оҕолор, бу үөрэнээччилэр манна көрөннөр эйигиттэн холобур ыланнар эмиэ сайдыахтара дии саныыбын. Онно олус кыдьыктаҕына бу төрөөбүт оскуолаҕар, нэһилиэккэр киһи киэн туттар киһитэ. Кыдьыктаҕына бу хаптаҕай туох диэн этэй туоҕун наҕараадан? Народный умелец. Народный умелец. Хаптаҕай нэһилиэгин народный умелеһэ диэн киниэхэ аат иҥэрбиттэр. Дьэ, кытаат өссө даҕаны хайдан ис, оннуттан бэйэн бу дьарыгын, дьоҕурун сайдан истин, онно сүрүн үлэ оҥостоҥҥун олус үчүгэйдик сайда тур. Күндү көрөөччүлэрим биһиги аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт.